Le vilain petit canard. C'était l'été. La campagne resplendissait sous le soleil. Bien à l'abri dans sa ferme, une canne couvait ses œufs dans son nid. Il lui tardait de voir naître ses canetons. Enfin, les œufs s'ouvrirent l'un après l'autre en faisant... Quand le dernier petit sortit de sa coquille, la canne le trouva plutôt vilain. Il faut dire qu'il était très grand et tout gris. Elle se demanda même s'il ne s'agissait pas d'un dindon. Mais après tout, c'était son enfant. Dès que les canetons eurent assez de force, la mère les emmena se baigner. Les petits se mirent à nager, même le vilain caneton gris. « Bon, se dit la canne, il nage bien, ce n'est donc pas un dindon. » La baignade terminée, la canne emmena ses petits dans la basse-cour pour les présenter aux autres canards. « Tenez-vous bien et saluez avec respect le vieux canard, » dit la mère canne. Le ruban rouge autour de sa patte signifie qu'il est le plus gros et le plus beau d'entre nous. Pendant ce temps, les autres canards se moquaient. « Mais d'où sort-il celui-ci avec son grand cou et son vilain duvet ?»« Vous avez de beaux enfants, » dit le vieux canard à la mère canne, « sauf celui-ci. »« Oh, il n'est pas laid, » répondit-elle, « et puis il est si gentil, et il nage bien. » Puis elle se tourna vers ses petits. « Maintenant, mes enfants, vous êtes ici, chez vous. » Mais dès le premier jour, la vie à la basse-cour fut un cauchemar pour le pauvre vilain caneton. Il fut poussé, mordu, bousculé par les canards et les poulets. Et avec le temps, la situation s'empira. Un énorme coq tenta même de le tuer. Le caneton gris avait beaucoup de chagrin. On le chassait de partout. Ses frères et sœurs riaient de lui. Alors, un soir, le vilain petit canard prit son envol pour se sauver. C'est ainsi qu'il arriva à la nuit tombée au marécage des canards sauvages. Au matin, il se réveilla entouré de canards. « Qui es-tu ? » demandaient certains. « Que tu es laid ! » disaient les autres. Si mal reçu, le caneton poursuivit sa route. Un vent terrible se leva et bientôt souffla en tempête. Épuisé, le petit canard trouva refuge dans une cabane d'apparence chaleureuse. Une vieille habitait là, en compagnie de son chat et d'une poule. La vieille, qui ne voyait plus très bien, aperçut le caneton et dit « Oh Dieu merci, voilà une belle grosse canne, nous aurons bientôt des œufs. » Bien sûr, le caneton ne pondit jamais. Et la poule et le matou ne cessaient de se moquer de lui. Ils lui reprochaient de ne savoir rien faire. Le caneton passait ainsi de tristes journées. Et un matin, il décida donc de partir. Et il n'avait qu'une idée en tête. Nager. Quand il rejoignit l'étang, l'automne arrivait. Il commença à pleuvoir et ensuite à neiger. Un soir, le caneton vit passer de grands oiseaux blancs au long cou, des cygnes magnifiques qui partaient rejoindre les pays chauds. C'était le signe que l'hiver arrivait. Et en effet, bientôt, il gela si fort que le lac se recouvrit de glace. Le froid dura si longtemps que le petit canard se trouva pris au piège par la glace, épuisé. Heureusement, un paysan passait par là. Il le libéra et l'emmena chez lui. Installé dans un panier près de la cheminée, le caneton se réchauffa, plume après plume. Une fois reposé, hop, il sauta du panier. Et comme la porte était entrouverte,
il se précipita dans la cour pour retrouver sa liberté. L'hiver fut rude, mais il finit par passer. Enfin, c'était le printemps. Le petit canard avait bien grandi. Il prit son envol jusqu'à un joli jardin pourvu d'un étang. Et là, il revit les beaux oiseaux blancs de l'automne. Il alla à leur rencontre, la tête baissée, en signe de respect. Il avait peur d'être à nouveau rejeté. Mais le petit canard fut bien accueilli. Les cygnes nageaient autour de lui et le caressaient de leur bec. Et en voyant son reflet dans l'eau, il comprit pourquoi. Il était en fait devenu un beau cygne blanc. Tout son chagrin fut balayé. Il se sentait magnifique et rempli de bonheur. Des enfants vinrent se promener au jardin. Ils dirent tous « Le nouveau cygne, c'est le plus beau !» Et en effet, il était devenu un cygne majestueux. Mais il ne devint jamais prétentieux, car il n'oublia jamais avoir été un jour un vilain petit canard.